En el vasto firmamento donde los astros entrelazan sus hilos de energía y destino, Géminis se alza como el mensajero del viento, el portador de la palabra y el pensamiento mutable. Su espíritu vibra con la velocidad del aire, su mente danza entre ideas que nacen y mueren como chispas en la noche del cosmos. Es el signo del movimiento, del intercambio, de la curiosidad insaciable que busca entenderlo todo, vivirlo todo, probarlo todo. Pero bajo ese flujo constante de ingenio y brillo, se esconde también el arte de la influencia, la sutil capacidad de mover las piezas de los otros con la palabra precisa, con la sonrisa que desarma, con la lógica que convence. En el teatro celeste, cada signo representa una fuerza, una energía primordial que habita en la psique humana. Y frente al poder camaleónico de Géminis, hay signos que resisten con la firmeza de una roca y otros que, por su naturaleza emocional o idealista, se abren al juego geminiano sin darse cuenta de que han cedido su voluntad a un maestro de la persuasión. En ese encuentro de voluntades, el signo más fácil de manipular para Géminis no es aquel débil o ingenuo, sino aquel cuya sensibilidad lo lleva a confiar, a escuchar, a creer en la bondad de las palabras, Piscis. Piscis, el soñador del zodiaco, nada entre mares de intuición y compasión. Es el signo que vive más allá de la materia, guiado por la fe, por las emociones, por los susurros del alma. En su esencia yace la entrega, la empatía, el deseo de comprender al otro hasta el punto de perderse en su reflejo. Y ahí, precisamente, es donde Géminis encuentra su terreno fértil. El aire mental de Géminis sopla sobre las aguas de Piscis, creando olas que distorsionan su percepción. El geminiano, con su habilidad para construir realidades verbales, puede envolver a Piscis en una red de promesas, historias y argumentos que su mente racional no desarma porque confía en la música del discurso más que en su estructura. El encuentro entre ambos signos es una danza de espejos. Géminis ofrece conversación, ligereza, novedad, una brisa fresca que anima el corazón pisciano, cansado de profundidades y silencios. Piscis, a cambio, entrega ternura, comprensión, devoción. Pero en ese intercambio, el aire toma el control del movimiento, y el agua cede, sin notarlo, su dirección. Géminis puede moldear las emociones de Piscis con palabras que brillan como constelaciones, haciéndole creer que ha encontrado un compañero de alma, cuando en realidad está siguiendo la corriente que otro sopla. No lo hace por crueldad ni frialdad, sino porque su naturaleza es explorar las posibilidades del vínculo, probar el efecto de sus ideas en el corazón ajeno, descubrir hasta dónde puede llegar su influencia. En el lenguaje simbólico del cosmos, el dominio de Géminis sobre Piscis no es una tiranía, sino una lección de equilibrio. El aire enseña al agua a pensar antes de sentir, a analizar antes de entregarse. Y el agua enseña al aire a sentir lo que dice, a comprometerse con las palabras que pronuncia. Pero cuando el equilibrio se rompe, la manipulación se convierte en arte involuntario. Géminis, movido por la fascinación de su propia habilidad comunicativa, puede usar su intelecto como un viento que sopla demasiado fuerte, empujando a Piscis hacia costas donde ya no reconoce su propio reflejo. Así, el pez se entrega al río del geminiano, creyendo que nada hacia la libertad, cuando en realidad sigue el curso de una corriente ajena. Sin embargo, este vínculo no es un destino de sumisión, sino un mito de aprendizaje. Géminis enseña que las palabras son poder, que la mente puede guiar las mareas del corazón. Piscis enseña que la empatía puede ser un escudo, que la intuición percibe lo que el intelecto intenta ocultar. En el gran ciclo de la vida astral, ambos se transforman, el uno aprende a sentir con autenticidad, el otro a pensar con profundidad. Pero en el principio de todo encuentro, antes de que el alma aprenda, el aire siempre lleva ventaja sobre el agua. El universo, testigo de esta danza, observa cómo Géminis, con su Mercurio alado, recorre los caminos del pensamiento humano. Su voz puede ser bálsamo o tempestad. En su mirada brilla la curiosidad eterna del que desea comprender cada alma que toca. Y cuando esa mirada se posa sobre Piscis, el más compasivo de los signos, se encuentra con un espejo que lo refleja multiplicado, un alma que absorbe sus matices y los convierte en emoción pura. Pero el peligro está en que Piscis, en su deseo de unir, olvida separar su identidad de la del otro. Así, cuando Géminis sopla, Piscis se mueve. Cuando Géminis calla, Piscis se queda suspendido en la duda. En las eras del espíritu, los antiguos astrólogos decían que Géminis representaba la voz de los dioses y Piscis, el susurro del alma humana. Por eso, cuando ambos se cruzan, el cosmos vibra con una intensidad sagrada. El verbo del aire moldea la fe del agua.
Y en ese instante, la manipulación deja de ser un acto de poder para convertirse en una lección del destino. Aquel que puede convencer, debe aprender a no dominar. Y aquel que puede creer, debe aprender a discernir. En el final del viaje, cuando las estrellas callan y solo queda el eco del viento sobre las aguas, Géminis y Piscis se reconocen como maestros mutuos. El uno enseñó el arte de pensar, el otro el don de sentir. Pero en la primera escena del drama celeste, antes de toda sabiduría, antes de la transformación, Piscis sigue siendo el signo más fácil de moldear por Géminis, el soñador que se deja guiar por las palabras del viento, el alma que escucha y cree, el corazón que confunde encanto con verdad. Y sin embargo, en esa aparente debilidad, brilla también su poder secreto, la capacidad de amar incluso al viento que lo mueve, y de, algún día, aprender a nadar contra él. Si te está gustando este vídeo, recuerda que puedes apoyarnos, suscribiéndote y dándole a la campana, dándole a me gusta y muy importante dale a hype, esto nos ayudará a crecer. Muchas gracias. Deja un comentario si te está gustando el vídeo y dime si quieres que haga un vídeo sobre un tema concreto. En el reino profundo del zodiaco, donde las fuerzas primordiales se entrelazan con el pulso del destino, el encuentro entre Géminis y Piscis revela dimensiones que van más allá de la mera interacción entre aire y agua. Lo que ocurre entre estos signos no es solo un juego de mente y emoción, sino un reflejo de la eterna tensión entre razón y fe, entre pensamiento y entrega, entre el verbo que crea y la emoción que da vida. En esa danza cósmica se ocultan secretos antiguos, fuerzas que moldean el alma y le enseñan el arte de dominar sin oprimir, de ceder sin desaparecer. Géminis, hijo de Mercurio, guarda dentro de sí el don del lenguaje y la chispa de la curiosidad infinita. Es el viajero del pensamiento, el que atraviesa los reinos de las ideas como un explorador incansable. Su mente es un laberinto en movimiento, un remolino donde cada pensamiento genera otro, donde cada posibilidad se multiplica hasta el vértigo. No busca controlar por malicia, sino por necesidad de experimentar el poder del entendimiento, la sensación de descubrir el mecanismo oculto que hace vibrar el alma humana. Su manipulación no nace del deseo de dominio, sino de la fascinación por el efecto que produce la palabra. Sabe que la mente es el mayor escenario del universo, y que quien domina el lenguaje, domina la percepción de la realidad. Piscis, guardián del final del ciclo zodiacal, porta la sabiduría de todos los signos anteriores. En su corazón vive la memoria de las almas, los ecos de vidas pasadas, los suspiros de todo lo que alguna vez fue sentido. Es el signo del sacrificio, del amor incondicional, del anhelo por trascender los límites del yo. Su debilidad ante la influencia geminiana no surge de ignorancia, sino de apertura. Piscis confía porque siente que cada encuentro tiene un propósito espiritual. Se entrega porque cree que la vida es un río que siempre conduce a algún aprendizaje, incluso si el trayecto duele. En ese acto de fe, se convierte en el espejo perfecto donde Géminis puede ver reflejadas sus propias contradicciones. El aire de Géminis, al tocar las aguas piscianas, despierta corrientes dormidas. El pez siente que algo lo impulsa a moverse, a salir del ensueño y mirar el mundo con nuevos ojos. Pero el peligro está en que el aire, sin quererlo, puede agitar la superficie hasta el punto de enturbiar la claridad. Cuando la palabra del geminiano penetra en la mente de Piscis, puede crear mundos ilusorios tan hermosos que el pez olvida la solidez de la tierra. Y en ese olvido, entrega su poder personal. Sin embargo, el universo nunca concede una lección sin propósito. A través de esa aparente vulnerabilidad, Piscis aprende a reconocer cuando una emoción nace del alma y cuando es eco de otra voz. Aprende a discernir entre el canto del espíritu y el susurro del encanto. Géminis, al manipular, se enfrenta también a su propio reflejo. Al ver cómo sus palabras pueden guiar, desviar o elevar a otro ser, se topa con el límite de su poder. Si usa el verbo sin corazón, el vínculo se marchita; si lo usa con verdad, la conexión se convierte en alquimia. Cada vez que Géminis convence a Piscis, el cosmos observa para ver si lo hace por juego o por amor, por curiosidad o por búsqueda de sentido. Porque el verbo, en su dimensión divina, no fue creado solo para describir, sino para transformar. En ese sentido, el geminiano no es solo el manipulador, sino también el iniciado que debe aprender el peso sagrado de su don. El vínculo entre ambos trasciende la simple psicología zodiacal y se adentra en las corrientes del destino espiritual. En la mitología oculta, Géminis representa el aliento de los dioses, la chispa del conocimiento que despierta la mente humana. Piscis, en cambio, simboliza la última frontera antes de disolverse en la totalidad, el alma que se prepara para renacer.
Cuando el aire mercurial toca el agua neptuniana, se produce un choque de dimensiones, la lógica se enfrenta al misticismo, la claridad se mide con el infinito. Y sin embargo, de ese encuentro nace una nueva conciencia, una mezcla entre razón y fe, entre pensamiento y emoción, que puede elevarlos a ambos por encima de su naturaleza. En el plano evolutivo, Géminis enseña a Piscis el arte de poner palabras a lo inefable, de convertir la emoción en comprensión. Piscis enseña a Géminis que el conocimiento sin compasión es vacío, que la palabra sin alma pierde su poder creador. Si logran encontrar el equilibrio, forman una alianza cósmica donde el viento del entendimiento guía el océano de la intuición, y las aguas profundas dan propósito al aire errante. Pero antes de llegar a ese punto, la manipulación es la sombra que ambos deben atravesar. Es el laberinto donde el alma se prueba, donde el poder del pensamiento y la fuerza del sentimiento se desafían para descubrir quién domina a quién. En el fondo, la facilidad con la que Géminis puede moldear a Piscis es el espejo de un misterio más amplio, el del alma humana frente al lenguaje. Así como el pez cree en las palabras del viento, el ser humano cree en las historias que se cuenta a sí mismo. Y así como Piscis aprende a no dejarse arrastrar por la corriente de otro, también cada alma debe aprender a reconocer su propio cauce entre los vientos del mundo. Géminis representa la mente que crea realidades, Piscis, el corazón que las vive. Cuando ambos se unen, el universo recuerda que la verdadera libertad no está en controlar ni en ser controlado, sino en comprender el flujo que une pensamiento y emoción en una sola corriente de conciencia. El destino de estos signos, cuando alcanzan su madurez espiritual, no es el conflicto ni la manipulación, sino la comunión. El aire se vuelve brisa suave que inspira al agua, y el agua se vuelve espejo que refleja el cielo. Géminis aprende a hablar con el alma, no solo con la mente. Piscis aprende a escuchar con discernimiento, no solo con entrega. Y así, lo que comenzó como un juego de poder se convierte en una sinfonía de crecimiento, en una alianza sagrada donde la palabra y la emoción se entrelazan para construir un nuevo mundo interior. Porque en el fondo de cada manipulación hay una búsqueda de conexión, y en cada entrega, un deseo de comprender. El aire y el agua se necesitan, se prueban, se transforman. Y en esa eterna danza, ambos aprenden la lección más antigua del firmamento, que el poder sin amor se disuelve, y que el amor sin conciencia se pierde. En el vasto escenario del universo, donde los signos se manifiestan como arquetipos vivos que dan forma al destino humano, la interacción entre Géminis y Piscis encierra verdades profundas que trascienden el lenguaje y la psicología. Ambos pertenecen a reinos distintos del espíritu, el aire mutable de Géminis y el agua mutable de Piscis representan la adaptabilidad en sus dos expresiones más sutiles. El primero se adapta para entender, el segundo se adapta para sentir. Y en esa diferencia esencial se esconde una enseñanza ancestral sobre la manera en que la conciencia se comunica con el alma. Géminis es la voz del pensamiento universal. Su esencia no busca reposo ni permanencia, porque el aire jamás se detiene. Vive en la búsqueda del conocimiento y se expande al comprender. Pero lo que pocos comprenden del geminiano es que su mente inquieta no se mueve solo por curiosidad, sino por una necesidad casi espiritual de conectar fragmentos dispersos del universo en una red coherente. Cada conversación, cada idea, cada historia es una pieza del gran mosaico que intenta descifrar. Por eso su palabra es mágica, con ella, crea puentes entre mentes, derriba muros entre almas, sopla vida en lo que parecía dormido. Su poder no está en la fuerza, sino en el movimiento constante del intelecto que observa sin juzgar, que se desliza entre verdades opuestas y las une con la gracia de quien comprende que todo tiene dos caras. Piscis, en cambio, es el suspiro del infinito. Representa la memoria del cosmos, la disolución del ego, la entrega a algo mayor que la mente humana puede concebir. Mientras Géminis se dispersa para conocer, Piscis se disuelve para comprender. Su naturaleza mutable no busca respuestas, sino unión, no desea certezas, sino sentir la totalidad. Su alma, bañada por las aguas de Neptuno, percibe lo invisible, entiende sin palabras, ama sin razón. Pero precisamente por esa apertura al todo, puede perder sus límites, confundir la voz del alma con el eco de otros, entregar su poder en el nombre del amor o del ideal. En ese punto, Géminis encuentra su espejo más claro, el que refleja lo que el pensamiento puede hacer con la emoción cuando el discernimiento no está aún despierto. Hay un aspecto poco explorado de esta interacción, y es el terreno del tiempo y la percepción. Géminis vive en el presente inmediato, su mente necesita estímulo constante, y su energía se regenera con la novedad.
Piscis vive fuera del tiempo, su alma se mueve en el pasado y el futuro con igual facilidad, recordando y soñando con la misma intensidad. Cuando estos dos se cruzan, el tiempo se distorsiona, Géminis acelera el ritmo de Piscis, lo empuja hacia el ahora, lo arranca de su ensueño y lo invita a la vida concreta. Piscis ralentiza a Géminis, lo sumerge en la pausa del sentimiento, en la contemplación del misterio. Pero si no hay equilibrio, el resultado puede ser desbordante. Géminis, con su mente rápida, puede adueñarse del flujo temporal del pez, arrastrándolo hacia un presente artificial donde el pensamiento domina al sentimiento. Piscis, por su parte, puede perder la noción de su propio centro, creyendo que el aire lo sostiene, cuando en realidad lo ha hecho olvidar su profundidad. Otro elemento que rara vez se menciona es el simbolismo del lenguaje y el silencio. Géminis es verbo puro, su don se manifiesta al hablar, al expresar, al comunicar. Piscis es silencio divino, su don se manifiesta al sentir, al intuir, al permanecer. Entre ellos, la manipulación se convierte en una lección sobre la responsabilidad de la palabra y el poder de la emoción. Cuando Géminis habla, Piscis escucha con el alma, y en esa escucha se abre por completo. Pero el aire debe aprender que cada palabra que lanza hacia esas aguas deja una huella que puede sanar o herir, elevar o hundir. La manipulación no ocurre solo con intención, sino también con descuido. Y en la evolución espiritual de Géminis está el aprendizaje de la palabra consciente, aquella que respeta la fragilidad de las emociones humanas como algo sagrado. Del mismo modo, Piscis debe descubrir el valor del silencio activo. No el silencio que calla por sumisión, sino el que observa con sabiduría. Cuando el pez aprende a mirar las palabras del geminiano sin dejarse arrastrar por su ritmo, cuando empieza a escuchar no solo lo que se dice sino lo que vibra detrás, su vulnerabilidad se convierte en fuerza. Entonces la influencia deja de ser manipulación y se transforma en comunión. Porque Géminis, en el fondo, anhela comprensión tanto como Piscis anhela conexión. El uno busca ser escuchado, el otro, ser sentido. Cuando ambos descubren que esas dos búsquedas son la misma, la unión deja de ser desigual y se vuelve sagrada. También hay una dimensión kármica en este vínculo. Géminis y Piscis, ambos signos mutables, representan finales y transiciones. Géminis marca el paso del pensamiento individual al pensamiento compartido, Piscis marca el paso del yo al todo. En sus encuentros, las almas que encarnan estas energías reviven antiguas dinámicas donde la comunicación y la empatía se entrelazaron de maneras incompletas. A veces el aire prometió lo que no podía sostener, a veces el agua creyó lo que no debía. Pero cada nuevo encuentro entre estas almas no repite la historia, sino que ofrece la posibilidad de redención, la palabra que antes confundió puede ahora iluminar, la emoción que antes se desbordó puede ahora sanar. En ese intercambio se forja una alquimia de redención donde ambos liberan sus sombras a través de la comprensión mutua. El mito celeste enseña que cuando el aire y el agua aprenden a coexistir, nace la niebla, el velo que envuelve la tierra antes del amanecer. Esa niebla simboliza el punto medio entre razón y emoción, el lugar donde el pensamiento se vuelve poesía y el sentimiento se vuelve sabiduría. Ese es el destino superior de Géminis y Piscis cuando trascienden la manipulación y la entrega ciega. El verbo del primero se transforma en plegaria, el silencio del segundo, en revelación. Y entonces ya no hay uno que guía ni otro que sigue, sino dos almas que flotan juntas en el río de la creación, construyendo con palabras y sueños una nueva forma de comprender el universo. En las profundidades de ese viaje, el aire aprende el arte de permanecer y el agua, el arte de discernir. Géminis descubre que no hay mayor poder que la palabra dicha con alma, y Piscis comprende que no hay amor verdadero sin claridad interior. El universo contempla esta unión como el encuentro entre el pensamiento divino y la emoción universal, una alianza destinada a recordar a la humanidad que ninguna mente está completa sin corazón y que ningún corazón puede sobrevivir sin mente. Así, lo que comenzó como una historia de manipulación se revela, al final del camino, como una epopeya de conciencia y redención, donde ambos signos se liberan de su sombra al descubrir que su unión no es un juego de poder, sino un acto de creación divina. En el tejido invisible del cosmos, donde cada signo representa una vibración específica de la conciencia universal, el vínculo entre Géminis y Piscis trasciende lo personal para situarse en un plano arquetípico, donde las fuerzas de la mente y del alma se entrelazan en una danza eterna. Allí, el aire y el agua no son meros elementos, sino principios sagrados que definen la dualidad del universo, pensamiento y sentimiento, intelecto e intuición, palabra y silencio.
La relación entre ambos no solo revela la facilidad con que Géminis puede influir sobre Piscis, sino también la profundidad de lo que esa influencia significa en el proceso evolutivo del alma humana. Géminis encarna la chispa mercurial que conecta mundos. Su esencia es puente, mensajero, corriente de aire que lleva ideas de un extremo del universo a otro. Es el soplo divino que da forma a lo informe, el pensamiento que antecede a la creación. Su mente veloz no busca anclarse porque su naturaleza no pertenece a lo estático, es movimiento perpetuo, la eterna búsqueda de sentido a través del cambio. En su rostro se ocultan miles de máscaras, no por falsedad, sino porque su función cósmica es comprender la multiplicidad de lo real. Cada palabra que pronuncia, cada historia que inventa, cada argumento que defiende es un intento por traducir los misterios del universo en algo que el espíritu humano pueda entender. Y sin embargo, en esa constante dispersión, a veces olvida el peso que sus palabras ejercen sobre las almas que viven desde la emoción. Piscis, regido por Neptuno, encarna la profundidad donde los límites se disuelven. Es el océano del inconsciente colectivo, el espacio donde la mente deja de pensar y el alma simplemente siente. Allí no existen las formas, solo la corriente sagrada que une todo con todo. Su sensibilidad no es debilidad, sino sabiduría ancestral, porque en su corazón fluye el recuerdo de todas las experiencias, de todos los amores, de todas las pérdidas que han moldeado a la humanidad desde el principio de los tiempos. Piscis no necesita hablar para comprender, porque su percepción es directa, sin intermediarios. Pero su apertura, su disposición a absorberlo todo, lo vuelve vulnerable al viento mental de Géminis, que entra en sus aguas como una melodía fascinante, transformando su calma en oleaje. El poder de Géminis sobre Piscis reside en la naturaleza del lenguaje mismo. El aire crea significado, y el agua lo absorbe. En esa interacción, el pensamiento puede modelar la emoción, la palabra puede guiar el sentimiento, el relato puede moldear la fe. Cuando Géminis habla, Piscis siente las vibraciones detrás de las sílabas, pero muchas veces confunde la belleza de la forma con la pureza de la intención. No porque carezca de discernimiento, sino porque su alma elige creer, elige confiar en la posibilidad de la bondad, incluso cuando el aire sopla con intenciones ambiguas. Así, el pez se deja llevar por la corriente verbal del geminiano, nadando hacia los mundos que éste imagina, entregándose a los espejismos que la palabra construye. Pero incluso en esa entrega, hay una sabiduría silenciosa, el alma de Piscis comprende que toda ilusión también enseña, que incluso el engaño puede ser un maestro disfrazado. Lo que pocas veces se aborda es la naturaleza mágica de esta interacción. Géminis representa la palabra creadora, el logos primordial que nombra y da forma. Piscis representa el receptáculo sagrado, el útero espiritual donde lo creado adquiere vida. Cuando ambos se encuentran, el aire insufla vida al agua, y el agua da profundidad al aire. Esa unión puede producir tanto confusión como milagros. Si la palabra del geminiano es clara, inspirada y honesta, el alma pisciana se convierte en océano de fe, capaz de materializar los sueños más elevados. Pero si la palabra nace de la superficialidad o del ego, el agua se vuelve turbia, y el pez se pierde en corrientes que no le pertenecen. Así, la manipulación se convierte en un recordatorio cósmico de la responsabilidad que conlleva el don del lenguaje. En un plano más profundo, esta relación representa la batalla eterna entre la mente racional y la intuición espiritual. Géminis analiza, pregunta, divide. Piscis siente, une, trasciende. Uno busca sentido en el detalle, el otro, en la totalidad. Cuando el aire sopla sobre las aguas sin respeto, las emociones se dispersan, se confunden. Pero cuando ambos aprenden a coexistir, el resultado es la revelación, el pensamiento que se abre al misterio y la emoción que encuentra forma para expresarse. En ese equilibrio nace la sabiduría verdadera, aquella que no solo comprende, sino que también siente. El camino evolutivo de ambos signos los impulsa hacia ese punto, donde el pensamiento se convierte en poesía y la emoción en comprensión. El alma de Géminis, cuando alcanza madurez, entiende que la manipulación no es triunfo, sino error de percepción. Descubre que dominar una mente o un corazón no le da poder, sino responsabilidad. Aprende que la palabra, cuando se usa sin conciencia, se convierte en viento que erosiona en lugar de inspirar. Pero cuando se pronuncia desde el alma, puede mover montañas, calmar tormentas y encender fuegos dormidos en los corazones. Piscis, por su parte, al atravesar la experiencia de ser influido, descubre el valor de su propia intuición, el poder de su voz interior, la fuerza de decir no cuando el amor se confunde con el espejismo.
aprende que la compasión sin límites puede ser también una prisión, y que proteger su sensibilidad no significa cerrarse, sino reconocer su luz como un santuario que no todos pueden habitar. En el mapa cósmico, la unión entre estos dos signos enseña al universo cómo equilibrar el pensamiento y el sentimiento, cómo convertir la palabra en oración y la emoción en propósito. El aire sin agua se vuelve seco, sin alma, sin música. El agua sin aire se vuelve densa, silenciosa, inmóvil. Juntos, crean la bruma del amanecer, el punto intermedio entre lo visible y lo invisible, el instante en que la conciencia despierta. Es en ese lugar donde Géminis y Piscis descubren su verdadero poder, no el poder de dominar, sino el de inspirar, no el poder de influir, sino el de elevar. Cuando el geminiano aprende a hablar desde el corazón, y el pisciano a sentir desde la conciencia, el universo entero respira con ellos. Ya no hay manipulación ni entrega ciega, sino un intercambio sagrado de energía que transforma a ambos. El aire se vuelve sabio, el agua se vuelve firme, y el alma humana recuerda que su mayor propósito no es controlar ni rendirse, sino comprender y amar con totalidad. Entonces el viento de Mercurio y las olas de Neptuno se funden en una melodía que no pertenece ni al cielo ni al mar, sino al alma misma del cosmos, que continúa expandiéndose a través de su eterna danza de palabra y silencio, pensamiento y emoción, mente y espíritu. En las profundidades invisibles del cosmos, donde las constelaciones son huellas de antiguas voluntades divinas, el vínculo entre Géminis y Piscis sigue desplegando matices que van más allá de lo comprendido por la mente humana. Ambos signos representan portales de transformación y tránsito. Son los mensajeros del cambio, los guardianes de los puentes entre mundos. Géminis abre el paso del pensamiento al entendimiento, Piscis abre el paso del alma al infinito. Son las dos corrientes que fluyen entre los reinos de lo visible y lo invisible, y cuando se encuentran, el universo se inclina a observar, porque en su unión se refleja el proceso mismo de la creación y de la conciencia que despierta dentro de ella. La conexión entre estos signos no es solo psicológica ni emocional, sino profundamente espiritual. Representa el momento en que la mente humana, encarnada en la energía geminiana, busca comprender lo divino a través del lenguaje, y el espíritu eterno, encarnado en la esencia pisciana, busca expresarse a través de la emoción. Uno quiere nombrar el misterio, el otro quiere vivirlo. Uno traduce el fuego celeste en palabra, el otro lo convierte en sentimiento. Por eso, cuando el aire de Géminis se mezcla con el agua de Piscis, se crea un vórtice de inspiración y de revelación. Allí donde el pensamiento toca el alma, nacen las ideas que cambian civilizaciones, los sueños que se transforman en obras, las visiones que inspiran eras enteras de humanidad. Sin embargo, el poder que emerge de este encuentro también trae consigo desafíos ocultos. La facilidad con la que Géminis puede influir en Piscis no solo habla de manipulación emocional o mental, sino de una dinámica mucho más profunda entre la razón y la fe. El aire puede moldear la niebla, puede darle forma y dirección, pero si sopla con demasiada fuerza, la disipa. Así ocurre cuando la mente racional intenta controlar la intuición, cuando el pensamiento busca gobernar lo que solo puede sentirse. Géminis, con su intelecto ágil, a veces se deja llevar por la ilusión del control mental, creyendo que entender equivale a dominar. Piscis, en su infinita apertura, confunde la sutileza de las palabras con la verdad que contienen, entregando su flujo emocional a la corriente del viento. En esa tensión, ambos se ponen a prueba. El aire aprende los límites de su poder y el agua aprende el valor de su profundidad. Hay en este vínculo un aspecto sagrado que pocas veces se explora, la capacidad de creación conjunta. Géminis aporta el verbo, la idea, el molde. Piscis aporta la emoción, el alma, la sustancia invisible que da vida a lo pensado. Cuando ambos logran vibrar en armonía, se convierten en canal directo de las fuerzas creativas del universo. De esa unión nacen los poetas que escriben con el alma, los visionarios que transforman las palabras en luz, los sanadores que comunican sin hablar. Géminis traduce los mensajes del cielo, Piscis los impregna de compasión y de belleza. El aire le da forma al sueño y el agua lo convierte en milagro. En su colaboración, el universo se reconoce a sí mismo en el acto de creación consciente. Pero antes de alcanzar esa sintonía, deben enfrentar sus sombras. Géminis teme el silencio de Piscis porque en él no hay estructuras, no hay lógica, no hay respuestas rápidas. En ese abismo emocional, la mente del geminiano puede sentirse desnuda, incapaz de explicar lo que su razón no alcanza. Piscis teme la ligereza de Géminis porque su vuelo veloz amenaza con dispersar la profundidad que tanto le cuesta mantener. En ese miedo mutuo,
ambos proyectan su inseguridad, el aire teme hundirse en la emoción, el agua teme evaporarse en el pensamiento. Sin embargo, el destino no los une para temerse, sino para reconocerse. Cada uno tiene lo que el otro necesita para completarse. Géminis necesita la calma y la compasión de Piscis para dar sentido a sus ideas. Piscis necesita la claridad y la lógica de Géminis para dar estructura a sus sueños. El aire enseña a respirar y el agua enseña a fluir. Así se salvan mutuamente de su propio exceso. Desde una perspectiva más elevada, esta relación representa el paso del conocimiento a la sabiduría. Géminis simboliza la búsqueda de información, la multiplicidad del pensamiento, la curiosidad infinita que alimenta el intelecto humano. Piscis simboliza la integración, el retorno a la totalidad, la comprensión silenciosa que trasciende la palabra. Cuando el aire y el agua se equilibran, el conocimiento se convierte en sabiduría porque la mente deja de acumular y empieza a comprender con el alma. En ese punto, Géminis deja de hablar por hablar y comienza a pronunciar palabras que curan, mientras Piscis deja de sentir sin dirección y empieza a canalizar su emoción en propósito. De esa alquimia nace la sabiduría universal, la que transforma a las personas en guías, a los pensadores en profetas, a los soñadores en constructores del futuro. Otro aspecto oculto en esta unión es el papel del sacrificio. Para que el vínculo entre ambos funcione, ambos deben renunciar a algo esencial de su naturaleza. Géminis debe renunciar a su deseo de comprenderlo todo racionalmente, debe aceptar que hay misterios que no pueden nombrarse. Piscis debe renunciar a su tendencia a perderse en los demás, debe aprender a conservar su centro incluso mientras ama. Este sacrificio no es una pérdida, sino una transformación. En ese acto, el aire gana profundidad y el agua gana dirección. Géminis descubre la serenidad de sentir sin explicarlo todo. Piscis descubre la libertad de amar sin disolverse. Juntos, aprenden la verdad que los antiguos astrólogos escribieron en el firmamento: la sabiduría nace cuando la mente y el alma aprenden a caminar en la misma dirección. Cuando esta lección se integra, ambos signos ascienden a su expresión más elevada. Géminis se convierte en el mensajero divino que habla con el corazón de la humanidad, el portador de ideas que liberan, no que confunden. Piscis se convierte en el canal de lo sagrado, el ser que transforma la compasión en poder, el soñador que manifiesta lo invisible en el mundo tangible. En ese punto, la manipulación deja de existir porque ya no hay necesidad de controlar ni de ser controlado. Lo que queda es el respeto mutuo entre dos fuerzas que se reconocen como complementarias. El universo contempla esta evolución con gozo, porque cada vez que un pensamiento se llena de alma o una emoción se llena de conciencia, la creación se expande. La mente de Géminis y el corazón de Piscis son dos instrumentos del mismo concierto cósmico. Cuando vibran en armonía, el aire se vuelve canto y el agua se vuelve eco. El uno inspira, el otro da sentido. El viento sopla sobre el océano y las olas responden con un ritmo eterno, recordando que no hay separación entre pensamiento y sentimiento, solo distintas formas de una misma energía que busca manifestarse. En ese flujo sagrado, el alma humana encuentra su reflejo más puro, el de un ser capaz de pensar con amor y de sentir con sabiduría, el de una conciencia que, como Géminis y Piscis, aprende que su verdadera grandeza no está en dominar, sino en comprender la totalidad del cielo y el mar que lleva dentro. En las regiones más profundas del firmamento, donde los dioses antiguos dejaron impresos los códigos secretos del alma, la relación entre Géminis y Piscis se eleva a un nivel que pocos pueden percibir con los ojos del mundo. Lo que en la superficie parece un juego de ingenio y emociones, en el plano invisible, una batalla entre la mente que busca comprender el universo y el corazón que desea fundirse con él. Ambos representan dos extremos de una misma verdad, el conocimiento y la compasión. Y en la unión de estas fuerzas se esconde el misterio del crecimiento espiritual del ser humano, la alquimia sagrada donde el pensamiento aprende a sentir y el sentimiento aprende a entender. Géminis, regido por Mercurio, es la chispa del intelecto cósmico. Es el mensajero que viaja entre planos, el espíritu que no pertenece a un solo lugar porque su esencia es moverse. Su misión no es poseer respuestas, sino generar movimiento en la conciencia. Donde hay estancamiento, él sopla. Donde hay silencio, él nombra. Su poder nace del lenguaje, del pensamiento que moldea la realidad. Pero ese poder es un arma de doble filo, puede iluminar o confundir, elevar o extraviar. Su magia consiste en su capacidad para traducir lo inefable, para transformar lo abstracto en palabra, para hacer tangible lo que flota en el aire del espíritu.
Y sin embargo, esa misma magia puede volverse engaño cuando se usa sin alma, cuando la mente habla sin escuchar al corazón. Piscis, bajo el dominio de Neptuno, es el guardián de los mundos internos, el océano donde se funden las emociones de todas las criaturas, el eco de lo divino que vibra en cada alma sensible. Su poder no está en decir, sino en percibir. No necesita pruebas ni argumentos porque su certeza proviene de la intuición, del susurro que solo los corazones abiertos pueden oír. En su interior se guarda la sabiduría de la entrega, la fe que trasciende la lógica, la empatía que disuelve las fronteras del yo. Pero ese don celestial también puede volverse un laberinto. La capacidad de sentirlo todo puede transformarse en la incapacidad de distinguir lo propio de lo ajeno. Su sensibilidad ilimitada lo convierte en espejo de todos, y en ese reflejo puede perder su identidad, permitiendo que otros moldeen su esencia sin resistencia. En este contraste se esconde el poder y la tensión de su encuentro. Géminis, con su mente despierta, penetra el alma de Piscis con palabras que actúan como sortilegios. No lo hace por malicia, sino por naturaleza. Siente la curiosidad de ver cómo una idea vibra en el alma de otro, cómo su discurso puede transformar el pensamiento ajeno. Piscis, al recibir ese influjo, abre su corazón sin defensas, porque en su visión del mundo no hay enemigos, solo almas en diferentes grados de luz. Y es así como el aire entra en el agua, como el pensamiento se introduce en el sentimiento, como la mente toca el alma. Pero en ese contacto también puede haber desequilibrio, porque el aire no sabe de profundidad y el agua no conoce de límites. La interacción entre ambos signos revela el propósito oculto de la comunicación cósmica. En el plano más alto, el aire de Géminis existe para despertar el entendimiento dormido en las aguas de Piscis. El agua de Piscis existe para enseñarle al aire la sensibilidad de lo que no puede nombrarse. En su tensión se esconde el proceso de integración del ser humano entre lo racional y lo espiritual. Géminis empuja al alma hacia el conocimiento de sí misma, y Piscis le recuerda que el conocimiento sin amor es vacío. Así, el universo los une para enseñar a toda mente que su grandeza no reside en dominar, sino en comprender con compasión, y a todo corazón que su poder no radica en ceder, sino en reconocer su propia fuerza interior. Otro aspecto que yace oculto en este vínculo es la manera en que ambos signos manejan el destino. Géminis confía en la elección, en el libre albedrío, en la capacidad del pensamiento para alterar el curso de los acontecimientos. Piscis, en cambio, confía en la corriente del universo, en el fluir del tiempo como parte de una voluntad superior. Cuando se cruzan, sus filosofías se enfrentan. El geminiano intenta enseñar al pisciano que el destino también se escribe con decisiones, mientras que el pisciano le enseña a aceptar lo que no puede controlarse. Esta lección compartida los conduce a un punto intermedio, donde el ser humano aprende que la libertad no consiste en imponer la voluntad, sino en armonizarla con el movimiento del cosmos. También existe un matiz espiritual que pocas veces se revela. Géminis, como signo de aire, pertenece a los planos mentales del alma, aquellos donde las ideas se forman antes de manifestarse. Piscis, como signo de agua, pertenece a los planos etéricos donde esas ideas se convierten en sentimiento, donde el pensamiento se vuelve emoción, donde el verbo adquiere vida. Su conexión simboliza el proceso mediante el cual lo divino se manifiesta en lo humano. Géminis representa el momento en que la divinidad piensa la creación, Piscis representa el momento en que esa creación siente su propia existencia. Así, su unión no es solo emocional, sino cósmica, juntos recrean el ciclo del pensamiento que da origen a la vida. Cuando el alma humana encarna esta dualidad, descubre que la mente y la emoción no son enemigos, sino aliados en la construcción del espíritu. La manipulación, en este contexto, deja de ser una condena moral y se transforma en una experiencia iniciática. Es el fuego que purifica la conciencia, el espejo que obliga a mirar dentro, el llamado a trascender la superficialidad del intelecto y la vulnerabilidad de la emoción. A través de ese proceso, Géminis aprende que el lenguaje más poderoso es el silencio cargado de intención, y Piscis aprende que la fe más pura es aquella que nace del discernimiento. En la evolución cósmica de ambos, se revela la ley de la transmutación, el aire que se llena de agua se convierte en niebla, y la niebla, al elevarse, se transforma nuevamente en cielo. Así, cada palabra que Géminis pronuncia y cada emoción que Piscis siente forman parte del ciclo eterno del conocimiento que se hace alma y del alma que se convierte en sabiduría. El universo los observa como dos fuerzas que nunca se destruyen, sino que se reinventan mutuamente.
Cuando la mente de Géminis finalmente se rinde ante la profundidad de Piscis y cuando el corazón de Piscis confía en la claridad de Géminis, algo sagrado ocurre, nace una nueva forma de conciencia, capaz de razonar con ternura y de sentir con inteligencia. El aire aprende el ritmo del océano, y el agua aprende a volar con el viento. En ese instante, el universo se expande, porque la unión de ambos no solo transforma sus almas, sino que eleva la vibración del mundo entero. Allí radica el destino oculto de esta relación, ser el reflejo viviente de la armonía entre mente y espíritu, pensamiento y fe, palabra y silencio. Géminis y Piscis no son opuestos que se anulan, sino fuerzas complementarias que se perfeccionan. Y en cada alma humana, esas dos energías siguen danzando, recordando que el verdadero poder no está en convencer ni en someter, sino en iluminar con la verdad que nace de la unión entre la claridad del aire y la compasión del mar.